Testadura. Aquella storia si debana aquí, don lo blu de la mar si mescla en belu contraste reba de la montagna. Es la cuntea de Nissa, lu país de Testadura, lu piccina iglon. Sovente si vese tamisa sulla baia de Yange, all'endrecce don lu capeu s'envolon, pi, d'un bâtiment d'ala, regiugne la ciude mura di li Alpa d'Azur. Testadura possède un secret précieux. Cura si sente las, en danger, o cura a besoin de pia de forza, li basta mangiar lo suo pan bagna che li dona un'energia potente. Lo pan bagna che sacco? Es un petit sandwich come a dit on lui ancien, composate de legumes delicieux de tutti li culu. Testadura n'a aguté la recetta della sua maigrana, che era un po' masca di lutin ancien. Aquel matin, din lo village de Paiontinea, lo panetier dreveia tutto lo monde. Ajuda! Au roubaire! Crida eu, qu'aucun a roubate lo mio pan bagnate. Le villaggiote si porton l'un après l'autre, s'inquieton de la terrible nuova. Lo consul do village est monsieur Frances Gastou, prove de karma lo panetier. Escuta, anem au village d'Augusta, auron da segur de pan bagnat a nous donar. Lo consul pia lo suo telefono e suona lo panetier do village vesin. Aquel furious responde: Ma fin d'ailleurs non hai plus rien. Man tout est roubate. Non mi resta plus que des sacs de farina. Davant aquel terrible malheur, lo consul si precipita au commissariat per informar lo agente de la situation. Desolate, lo policier respondo: Es encinda din tout lo país. Non resta plus un pan bagna sulete. Tutti i nostri ciurma cercano de prova, d'indizi. Testadura, ca audite parla d'aquel problema, pantaia un plan per torna a trobar lo pan bagnate. Non si passerà come acò. La sua idea è simple. Cauria fabrica un centenau de pan bagnat per fare tombar lo roubaire di una trappola. Un po' mai tardi, Testadura raganta lo suo amico e gli dice: Partagiamo lo travail. Dimitri e Lisa aneres da Gianetta la paisana e raganteres aquella lista degli ume. Nicola e Maeva aneres au mulin dell'Escarea e ragantas nus Dolly. Mathieu e Marina prendras la direction do port e raganteres d'Amplua et de tout. Enfin, Ryan et Marius garderes les provisions. Eu mi cargui de pia lo pan do panetier et de prepara la trappola. Es en avau do bau de San Gianette che Dimitri Lucate e Lisa la pizzaiola a un appuntame en be Gianetta la vieia paisana de la plana do Var e de Carlo Lubabau. Dimitri e Lisa emplisson la veitura de casa plena de liumi. Gianetta encouraggia lo nostre eroe. Anas, agantas aquel roubaire. Dau lur caire, Nicola e Maeva si rendo au mulin. Lo mulinier accueilla lo due amiche. Su estate prevengute de la vostra visita. Vos has gardate lo mio mai buon oliveses. S'anem faire una piccina bresauda. Tastas meaco. E li dona en cadu un morceau de pan laugerament griate, fruttate d'aiete e bagnate d'oli. Nicola, qu'es un po' grumante, famina de pas aveben tasta l'oli e demanda un second morceau de pan. Ai, tasti mai ben lo guste de l'oliva.
Che pelandrua che un Nicola, pensava Maeva. Au porte, Mathieu e Marina fan un pitch giro en bateu en BGP, lu pescadu. Che marida suspresa cura la piccina barca sa troba nas contra nas, en be un verdunas blanche. Ma che fa aqueu? Brama Mathieu. Lu pescadu urduna ai dui amiche. Anas, levas lu bateu d'un mitan, dou se nu, anem fini la nostra vida cuma past pereu. Una terrible cursa s'engaggia tra lu piccin bateu e lu terrible predatu, che fin finala mangia una partida dou bateu. Malgrata che la grana paura, lu tre navigatu arribun a si salva e si pausa au porte. Fier dai su dui amiche, JP suorte una casa dau su camion e dice: Brau lu picciun, aves merita la vostra caisa de tun e d'amplua. Dina che uten, Victoria e Thibaut recuperavon li aromati, sau, pebre e vinaigre, complisson la lor mission senza problema. En camin, veson tutu de persona estragna, installada au bar do village. Lo grupo es composto de Kevin e lo braconnier, Nadia, la bissa, e Tonio, l'ours mailecat. Cura rentron, prevenon Testadura qu'an cruzate Kevin e Nadia e Tonio. Testadura, che non es caucu che s'inquieta, risponde: Non si coutu giù fidai apparenza, ma es ver qu'an un bias de faire propri estragne. L'usser, lo panetier si mette au travail e fabrica l'isiu meraviglius pan redon. En bella giuda de Testadura, fan lu pan bagnate vitu, pi Ryan e Marius son cargate de susveia la reserva de pan bagnat tutta la nuec. Lo lendemain de matin, Testadura non perde de temps. Den premier, cerca un esclarcida en amont, di li montagna d'un mercantur. Pi, cura a trobate lu lueche, mette en place una trapula per lu raubaire. A la fin d'ou predina, es leste. Lu pan bagna, fabricat en la nuece, son pauate au mitan de la trapula. Una sentu deliciosa s'espande su tutta la contea. Testadura s'esconde darrière d'un buisson. A ura, basta aspera, si dice. Li ura passon plan plani, pi, alentour de media nuece, d'ombra danson alentour dai pambagna. Son tombat en la trapula, anen, all'attacca, lança Testadura. Din aquel moment, Testadura engluti un d'aquelu pambagna che li dona tant de forza. Un po' come Popeye en belus pinac, sabes? Aganta den premier Nadia e Tonio, pi fa vira lu cape de la banda che es lu mai bales, l'ours. Testadura s'envola leu vers lu village per prevenir lu consu e lu su amiche. Din la nuac nera passa su la vallada dei meraviglia e son li luerna che balison la ruta de Testadura fin au su village. A l'auba, lu villagiote reconnui son lu tre roubaire, son lu braconnier de la montagna. Aves pas vergogna, disait lu panetier. Fazen sen que voulez, sen batte. Responde lu cape. Segur que non, ancuei, vos susveien, responde lu consu, en autorita. Lu roubaire son cassate de paiontinea. Despi aquella terrible historia, en aquel pulit mes de mai, cura lu beu giu revenon,
Testadur convida tutti i piccioni au giardino dei arena de Simier e si regalano en be de pan bagnate. Miam, miam, miam.